Péina ñeme'ẽjey oñondive ñamohu'ãma hag̃ua jaha omboykatúpe la Ñandejára Jesucristo ojapo'akue ñande rayhupápe ko Semana de la Pasión-pe. Ha che ko árape akompartise penendie mba'épa ha'e ojapo raka'e pe viernes de las 9 de la mañana ojecrucifica haguã chupe hasta las 3 de la tarde. Ha péva pe periodo-pe ko ha'e opronuncia siete palabras. Ha iporã jajepy'amongetami ko primera cosa he'iakue San Lucas 23, 33 y 34 pengo he'i péicha, Che Ru, ehejareimína chupekuérape imba'e'avy, ndoikuaáiguinte ko ojapo. Hasta el último suspiro Jesús operdona hasta iñenemígope. Ha upéi San Juan 19, 25 ha 26-pe katu imandu'a isýre. Omaña la idisípulo amado hérava Juan-re ha he'i la isýpe, Madre, ahí na'ápe la ne memby. Ndahesarái la isýgui ni en el momento de la muerte. Ha avei pe mondaha peteĩ orrekonose va'ekue la hembiapo vaikuéngo ojerurékuri Jesúspe, Che rekomína en cuenta aju ha ára nde rréinope. Ha upévo guare Jesús he'i chupe San Lucas 23, 43 pe he'i chupe, Añetetehápe ha'e ndéve ko árape, reiméta chendie yvágape. Hasta lo último, péva la tercera palabra de Jesús kurusúre. Ha San Mateo 27, 46 pe katu upépe he'i la itúvape, Mba'ére piko che reja che año? Oñeñandu ha'eñoite pórke ha'e ohupipaite ijapére oñerresponsabilisa por todos los pecados de la humanidad. Pe angaipa ñande jaguerekóva upéva ha'e upe momento okargapaite ijape rehe. Upéi en quinto lugar, San Juan 19, 28-pe he'i péicha, Che y'uhéi. Pépe jahecha hese ke ha'e ha'e hague ñandéichai yvypóra añetete. Ha oreko kuri dos naturaleza, él era Dios ha hombre al mismo tiempo. Sin embargo, upéva pe momento jahecha ha'e ke como hombre upépe omoĩha hína pe hekove ñande rayhupápe. En sexto lugar, San Juan 19, 30-pe he'i, Consumado es. Ja akumplipáma, ja oĩmbaitéma. Pe oĩ haguéicha, ojehai haguéicha che rehe pe Antiguo Testamento upéicha ojehupaitéma. Ha en San Lucas 23:46 oĩ la séptima palabra de Jesús. Ha he'i péicha, Nde pópe amoĩ ko che pytu. Pe aliento de vida ome'ẽ va'ekue amo iñepyrũmbýpe Ñandejára A toda humanidad, upéva ko'ág̃a odevolve ha'e junto al Padre, ikatu hag̃uáicha upéi Ñandejárama ohecha hag̃ua oaceptápa la isacrificio. Ha ñande jaikuaa ke ha'e orresucita haguégui, péva ñañomongetamiéta ko'ẽramo. Péro ko'ag̃aite ha'e iporã ñande jareko en cuenta ha jajapopáma la ojapomíva ko yvy ñande rayhupápe. Ko'ág̃a ja oĩmamo yvágape ñanera'arõva hína, oguapýma a la derecha del Padre ha upégui oúta ohusga a los vivos y a los muertos he'i. Ha jajepreparákena péva pe díape g̃uarã ikatu hag̃uáicha ñaime ijykére yvágape. Mba'épa che angirũ jajepy'amongetami hag̃ua péva pe mba'e? Ñandejára tanderovasa ko ára.